I tuchun ah Cathiang rel ka duhmi hi kan chim tawnmi kha a si ko lai. Korin kuat khat a ngan pakhat caang 18nak hin ka van rel lai. Caang 18nak te lawng ka rel lai. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmangmi hna kannih caah cun Pathian hmual a si. Kan van rel ṭhan lai. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng hruhnak kan ti la mu. Bia si ko. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmangmi hna kannih caah cun Pathian hmual a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh. Tuchun ah hi Baibal caang kai thimnak a ruang hi a um. Zeithla si tiah cun vawleicung i minthang bik Billy Graham, evangelist minthang bik Billy, Dr. Billy Graham nih khan a rak timi cu vailamtahnak hi zeitluk in dah minung kan sual ning a fah ti a langhnak a si a ti. Cucu zeitluk in dah Pathian nih hin tah khawh lomi minung tah khawh lomi minung a kan dawtnak kha a langhnak si fawn a ti. Vailamtah pakhat kha zeitluk in dah misual kan si ti a langhnak a si i zeitluk in dah minung tah khawh lomi Pathian dawtnak a si ti a langhnak kha a si timi kha a chim. A dang biatlang tlang kha te a chim tikah a dang tampi kha a chim lo i cucu tuchun ah khan tam deuh in van chim khi ka duh. I minung hi zeitluk in thla kan sual timi hi cu a hong fiang ngai. Sualnak kong kan chim lengmang. Tuchun zongah van chim ṭhan a hau ko rua tiah ka ruah. Abraham, Billy Graham nih, Dr. Billy Graham nih a chimmi chungah kan van luh ahcun vailamtahnak timi cu Pathian Fapa Jesuh Khrih kha vailam ah tah i thah le nawn a si. Cucu zei in thla rak a thawk timi khi khi kan kal khawh ahcun chim usalaw ti ka duh. Le minung hi misual kan si caah Pathian Fapa Jesuh Khrih hmanh kha a nunnak zuah lo i a thattu kan si. Ti khan vai ah tawi nawn te kan langhter hmasa lai. Cucu sualnak kong in Salm kan rel tikah Salm 14nak caang hnih caang thumnak kan rel ahcun hiti hin a rak ti. Minung lakah hin a fimmi le keimah a ka biami an um hnga maw ti hngalh duh ah Bawipa nih vancung khin a run zoh hna. Sihmanhsehlaw an dihlak in an tlau cang, an dihlak in an chiatnak aa tluk dih. Pakhat hmanh thil hmaan a tuahmi an um lo, pakhat taktak hmanh an um lo ti kha Salm 14 ah hin kan hmuh. Cucu vai ah Rom a ngan pathum caang 20 le caang thum ah Paul nih khan a kan chimh caanmi kha si. Hohmanh mi ding an um lo, a sualmi lawng te kan si dih ti kha kan chimh. Cucu minung thinlung put cu cutluk cun a sual ruangah hin te miding kan um lo ruang khan Pathian Fapa vailam i a thattu tiang thinlung kha khoika in thlarat te cun minung sualnak thinlung a ra. Le cucu sualnak kong he a si caah khan hiti phundang deuh um van chim ka duhmi cu thla si tiah cun zeitluk in dah vawlei cungah hin sualnak nih minung nunnak a lak timi hi van langhter ka duh. Jesuh Khrih chuah hlan BC chungah hin vawlei cungah ral i dohnak voi tam tuk a um. A tingting in minung an thih caan a tam. Million in minung nunnak a thih caan a tam. I Biakam Thar Jesuh Khrih a chuah hnu vailam i thah a si hnu zong ah hin minung sualnak nih hin a chuahpimi minung nunnak tam tuk a lak hna. Ral a thawh i a million in an thih caan a tam tuk. Vawleicung ral thomi cazin khi Kawkal ah va lut law nan hmuh ko lai. Zeithil si? Ral cu tu kha kum kha kum an thu cu zat an thi timi khi a catla bak in rel cawk lo a um. Cu tuk tiang in vawleicung nunnak hi ral i dohnak minung sualnak nih a chuahpimi tukthahnak in a cang. AD kum thongkhat le zanga leng in kan chim a si cun cu hnu tlaipi hnu hmanh ah AD 1560 kum hnih in 90 kum riat karlak ah hin France ram ah Protestant le Catholic hmanh an rak do i million pahnih in pali karlak an rak thi. Ruat hmanh zeitin hme si khawh? Catholic Khrihfa, Protestant kanmah pawl he Protestant, Catholic in a chuakmi Khrihfabu pawl kha Protestant kan si i cu Catholic le Protestant karlak ah raldohnak kha France ah a rak um i kum zeimawzat an rak do i million bakin cu raldohnak nih million pahnih in pali karlak tiang thihnak a chuak timi kha kha khan hmuh khawh in um. Le cucaah cun ah zeitindah si khawh kan ti awk a si. Mexican Revolution a um i cucun second oh sorry First World War ah vawleicung ralpi pakhatnak ah Spanish falu he khan a rak i fonh ko. Cu ahcun vawleicung minung hi million paruk in 40 an rak thi. A tam tuk ning te. Vawleicung oh makha khawh ah khan Russia ram ah civil war a rak cang i cu ahcun million 80 hrawng an thi ti tluk in a chim. Cucun vawleicung ralpi pahnihnak kha thongkhat kua le 30 kum kua in 45 karlak ah khan caan tawite chungah a chuak i cu ahcun million 80 hrawng kha an rak thi. Kawlram ah hin civil war atu i raldohnak a can tikah hin kum kum thong hnih kum 21 February in ralhrang nih hriamnam in uknak an lak tikah nihin ni tiang ah hin thong 39 88 hi an thi cang timi hi a langhter. Cun atu i Russia kong kan chim lengmang le Russia nih Ukraine kha a doh i a tuk cuahmah i kum thong hnih le kum 22 in nihin tiang ah hin ting thum reng lo minung an thi cang a ti. Ralkap a thimi an tam lawng si loin sualnak a ngei lomi nu le ngakchia a thimi henghung ralram ah million in hmun dang ah mu ramdang ah ralzaam i a um ve mi hi an tam taktak. Asi kun ah vulei cung ralpi pathumnak hi chuak salaw zeidah an hman ding mi si cun nuclear weapon an hman ding khi si cang. Nuclear weapon hi hmang in vawleicung ralpi pathumnak hi chuak selaw vawleicung i minung population billion pariat dengmang a simi chung hin billion panga an thi lai ti si. Cucu a ti a chimtu hna cu vei khan si mu the Journal khi a ṭialtu pawl khan si la te. Kha hna pawl nih khi William Barr nih hin a ṭialmi si le January nili tukum January nili ah khan te a rak ṭial. An tuah ki vawlei cung ah hin hi tluk in thi khawh dingmi nuclear weapon cu ser a va si cang i a ngeitu ram zong an va tam ngai cang i ngeih ai timmi ram zong an va tam ngai fawn i ral hi va tho selaw vawleicung ralpi pathumnak hi tho selaw vawleicung population billion pariat chungah panga an thi lai ti bak khi an ruah ning si. Kannih zong kha kan thi lai lo ti awk a va ṭha hnga lo ral hi va tho selaw. Cu bantuk dirhmun ah cun kan um i cu vialte dirhmun i vawleipi kan phanhnak hi van ruah aw khi hi tluk in ral tho ruangah minung sualnak nih raldohnak a chuahpi i cu raldohnak in hiti a cang lengmang tikah Million in million an thi lengmang mi hi Pathian duhmi si hnga maw ti awk dengmang in ruah awk um cu. Zeicahtiah cun vulei cung ah hin ral hi tho hlah selaw, million in thi hna hlah selaw, minung kan tam tuk hnga i zei kan ti lai, vulei ah hin a khah bak in kan khat ve hnga. Pathian nih a sermi vulei hi a fa tukmi hong lo hnga. Le cu ahcun zia raldoh hna hi thih lengmang minung i thah hna hi Pathian timhtuahmi hna si hnga maw ti dengmang i ruah awk tlak in a hong umnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun minung thah le nawn cu a kan siang lo. Kum caan tu a kan tat hmat piak i kum 70 maw kum 80 tiang lawng nung ding in a kan ser i A thimi cu cuticun a thimi cu tampi an um ko i cuti ṭhiamṭhiam in minung kha kan va thih len zong hmanh ah khan khi zawt le fah kum caan tu kha ri a kan khiahpiak i Pathian nih cun a sermi vialte kha nangmah le keimah a kan ser ning zongah kan sining vialte a hngalh dih i vulei ka ser tikah an i tlum la, hitin an thi lai i nunnak caan saupi nung dingin ka senh hna lem lo i an thih caan a phanh tikah cun vulei ah hin khi an a za ko la timi kha Pathian nih a ser ning cu a si ko. Le cucaah cun zeitin in dah kan vulei hi kan zoh kun lai timi kha ruah cu a van hauhnak si. Hi vialte a rak a thawknak hi zeidang ruangah a rak si lo. Minung sualnak bak nih khan a chuahpimi cu a si. Vulei ah kha bantukin sualnak a karh cuahmah ruangah hin Minung nunnak tiang zong cu zeirel ti loin Pathian nih amah muisam keng in a sermi hna minung cu khati khan khati khan khi kan thi cuahmah kha si. Asiah cu vialte a van chuahtertu thil sualnak kan timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian Fapa thihnak tiang hmanh khi a chuak a va si kaw. A si kun ah teh cu bantukin minung tuahsernak nih Pathian hmanh a zuah lo ahcun vulei cung i minung hawi zong cu a zuah ti lo tinak a si. Le si ahcun kha bantukin minung sualnak khati a hong chuah i minung a thah thluahmah ko ṭung hna ahcun zei he thlai lawh te cun ram hi kang tawn i California lei khi a bik in ram a kang deuh ngai tawn na te. Cu ahcun California hna ṭek a tlak ruak ah maw si lo ah khati i motor ai citmi pawl nih cakuak an zukmi meite an hei hlonh ruangah khin inn tam tuk California bik in inn a kangh tawn. Ram a tlan i inn a kangh i minung tam tuk nih sunghbaunak an tong tawn. Khakha cu zapi nih kan hmuh khawhmi si. A si kun ah cu bantukin thil a canmi kha zei he thla tahchunh awk tlak a si cun minung sualnak te nih a chuahpimi ruangah a cangmi thil kha kha bantuk mei tla na chuahtertu sikrek cakuak fungkhat te nih minung tam tuk nunnak zong inn zong a lak tawn bantuk khin vulei sualnak nih hin minung nunnak hi tam tuk hi a kan lak tawn timi kha hika hin van langhter ka duh. I Minung sualnak nih hi bantukin kan nunnak a lak kan ti tikah hin zeitindah sualnak ai thok timi cu Salm chung kan van hmuh bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih hin fiang tein minung sualnak kong cu khi a chim i kaa chungin a lutmi nih cun minung a sualter lo i thinlung i a chuakmi tu nih hin nunnak hi minung hi a sualter timi kha fiang ngai tein Jesuh Khrih nih khan a kan chimhmi cu si. Lekha ca khan thinlung. thinlung in minung thinlung nih a chuahtermi hi zeitluk in dah minung thinlung a chuakmi ṭih a nun i a ṭhat lo timi kha ka hin kan hmuh khawh. I Pathian nih kha bantukin minung kan sining cu fiang tein a hngalh i minung sualnak kong zong kha fiang tein a hngalh tikah minung a kan thurtertu thil zong cu chunglei in a chuakmi tu si deuh a tinak a ruang cu minung cu misual kan sinak zawn tein a chuakmi thil kha si. Chunglei in a chuakmi minung sualnak nih minung million in nunnak a liamter pinah Pathian Fapa Jesuh Khrih hmanh kha a zuah lo ti tu kha kan chim duhmi si. Le cucaah cun Pathian Fapa Jesuh Khrih kha a zuah lo i vailam cungah thah tikah cu vailam cung i Jesuh Khrih thah a sinak vailamtah kha Billy Graham nih cun zeitluk in dah minung kan sualnak a fah timi kha a langhnak a si ti a chimmi kha si. Cucu Bible zohchih in le vulei cungah minung sining zohchih in zeitluk in dah a fah ti kha kan van langhter duhnak a si. A si kun ahcun cu bantukin minung kan sualnak hi ziah Pathian nih cun a tei kun lo maw? Cu tluk misual kan sinak hi Jesuh Khrih vailam ah thah a si hnu ah Pathian nih hin minung hi a tei kho lo maw tiah van ruah ding a um hnga nain Pathian nih hin minung hi hi zei kan ti lai? Kan ruahning bantuk in a kan tei lo. Thinlung te lawng in Khrihfa biaknak le vawlei cung sining he a kalmi si ca khan thinlung tein khi Pathian kan zumhnak kha Pathian he pehtlaihnak kan ngeih lawng in ai thlengmi si ca khan Pathian nih hin na si hrimhrim lai ti khawhnak a kan ngei lo i kanmah pumpak te lungthlennak lawng in khatikhan vawlei cungah kannih cu Khrihfa kan si zumtu ṭha kan sinak si. A si kun ahcun vailam cung i Jesuh Khrih a thihnak kha Billy Graham na chim ning bantukin Pathian dawtnak zeitluk in thla a fahnak a langhternak si timi kha van zoh ṭhan ah ka duh. Zeitluk in dah Pathian na kan dawt? Vailam cung i minung nih an kan thahmi Jesuh Khrih kha Pathian bak a si. Cu Pathian cu minung kan sining bakin harnak a tuar ve i minung kut i a thih cu Pathian dawtnak a sang biknak a si. Cucu thin le lung in zum i cohlan i hi tluk in Pathian nih a ka dawt ti i thinlung nih a cohlan hnu lawngah hi cathiang kan relmi Paul nih a chimmi kha Pathian ṭhawnnak hmual kha a rak cang. Cu vailamtahnak kan timi cu minung nih kan cohlan khawh lo lio ahcun hruhnak a rak si. Te vailam hi kan cohlan lem lo ahcun pokpalawng sawhsawh a si. Jesuh Khrih vailamtahnak kan timi hi pakpalawng sawhsawh a si. Zeicahtiah Jesuh Khrih vailamtahnak cu a zummi hna kan ca lawngah a zum liomi hna kan ca lawngah Pathian ṭhawnnak a si ee a timi kha fiang tein kan hmuhmi cu si. Lekha caah nihin ah kan ruah awkah ka van duh tukmi cu a si kun ahcun Pathian dawtnak kan timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih fiang tein Johan thawngṭha a ngan pathum a hme 13 16 tiang ah a kan chimh i Jesuh Khrih nih Moses nih darul kha tar bantukin vailam ah tah ka si ve lai ti kha fiang tein a kan chimh. Amah zummi paoh zungzal nunnak an ngei lai ti fiang tein a kan chimh. Cucun Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah mah zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai a ti. Pathian a hung ṭhawnnak taktak a langhnak cu vailam cung i thahmi Jesuh Khrih kha kan caah zungzal nunnak a kan peknak a si. Cucu keimah caah a si tiah a timi paoh kan caah Pathian dawtnak kha kan caah Pathian hmual ah a hung cannak si. Le cucaah cun minung sinak nih khan a forh khawh lomi minung sinak kha Pathian nih hranhram lo in a tuahter khawh lomi cu macu Pathian dawtnak kha si. Kanmah nih kan cohlan i kanmah nih kan duh lawng i a cang khomi si caah khan kha bantukin Pathian lianhngannak kha a langh khawhnak ding ah hin kannih nih cun thlarau ṭhawnnak kha kan herh i thlarau nih a kan bawmh tik lawng kha ka cangmi si. Kanmah thil ti khawhnak kan hmuhmi si lo. Le cucu vei nih Jesuh Khrih nih maw vailam i tah ding a si lai a naih tikah khan nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak peace nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vulei nih hin harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vulei cu ka tei cang. Vulei nih harnak kan pek hna lai ti. Vulei cu kan chim khawh lomi vulei si caah atu cu ral hmanh a tho i million in tam tuk an thi kan ti cu mu. Vulei nih harnak pek khawhmi minung kan si. Le cucaah Jesuh Khrih tu nih cun vulei nih hin harnak an pek ko hna zongah hin ṭih hlah u, kei nih cun ka tei cang a ti. Zawtfah a um lio ah, pulrai um lio i COVID pulrai um lio ah voi tam nawn kan chim online khan. Sinain mui hmu lo pi online biachim si la te. A theimi nan um tuk theng men la lo, a har pah lai. Lei thawng ṭha hi thawng ṭha voi tampi kan chim i vulei ka tei cang a timi hi vailam i an thah lio ahcun vulei ka tei ti awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw vailam in an thah hnu ah a tho ṭhan i thihnak a tei ti lomi Pathian Fapa ṭhawnnak a khatmi si hnu ahcun vulei kha a taktak ah a tei i nangmah le keimah caah vulei kha a kan teipiak. Le cucaah nihin ni ah zumtu paoh nih hin cun minung kan nunnak kanmah nih kan a tei khawh lomi khi a tei khomi kan si. Minung kan nunnak kha mu. Le Paul nih hin fiang tein Galati a ngan panga caang 12 nak caang 20 le caang hnih a kan chimhmi khi Jesuh Khrih zumhnak kan neih hnu ahcun dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi thlarau theitlai ah kan hmuh khawhmi si tiah Paul nih fiang tein a kan chimh. Hi vialte tete caan tampi cu te dawtnak kong hi kan chim i dawtnak hi kanmah nih kan neihmi khi a si lo cu. Hi Baibal ah kan hmuhmi hi mi ta va cawi khawh zong si lo. Mu evangelist phungchim thiam ngaimi khi Khrihfa nu na nei takmi ta zong i cawi khawh si lo. Minung sinin cawi khawhmi si lo. Pathian sinin a rami si. Le cucaah cun Jesuh Khrih Pathian dawtnak minung tak khawh lomi vailam cung i thihnak vailamtah kha keimah caah a si kan ti lawng ah khan cu dawtnak cu kan sinah ṭhawnnak ah cang. Cuticun mi kan dawt khawh. Lawmhnak kan ti cucu cu lawmhnak cu cuti ṭhiamṭhiam in midang sinin va cawn awk ṭha lo. Lawmhnak zong kha kai lawm ti i lawmh va cawn i lawmh va piah khawh si fawn lo. Pathian lawmhnak taktak kha si. Pathian sin in thlarau nih a kan pekmi si. Daihnak a si, lungsaunak a si, zaangfahnak a si, ṭhatnak kan ti le zumh awk tlak tein nun i toidor tein nun zong kha Pathian pekmi Thlarau Thiang nih a kan pekmi a si. Le cucaah cun Jesuh Khrih nih vulei ka tei cang a rak ti ah hin minung nih kan tuah khawh lomi thil tam tuk a um i anih nih cun fiang tein khi lamkaltu hna sinah a langhter i Paul sinah a langhter i Paul nih cun Jesuh Khrih nun a ngei i ca zong tampi a kan kuat. Cu chungah Filipi Khrihfabu sinin a chimmi cu Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan nei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? A ti. Paul nih biahalnak tuah. Zumtu hna i te lu hmuh zi vial a nungmi kan si lo. Khi vai ah dawt piah sawhnak ai a nungmi si lo. Zumtu nun cu Khrih kan zumhnak in Thiang Thlarau nih lam a kan hruai kan bawmh i kan nunnak he lang ruang tu ah khan mi zong kan ngaihthiam khawhnak si. Minung nih a ngaihthiam ka cawng le ka ngaihthiam la ti sawh nga lo. Minung kan chim tawnmi kha minung cu kan ngaihthiam kan timi cu Pathian ngaihthiamnak ai tel lo ahcun kan rel i voikhat voihnih voithum ti kan rel ah ka celh ti lo voithum a si cang le voilinak cu ngah ti lo tiah lehrul cham si ko. Kha ngaihthiamnak kha Bible nih a chimmi si lo. Minung ngaihthiamnak si. Ngaihthiamnak taktak nih cun kan cung i ṭhatlonak a tuah komi kha ngaihthiam taktak zeihmanh lehrul duhnak thinlung zong ngei lo i kan cungah a hi bantuk a si ko zongah Bawipa hi nu hi pa hi thluachuah pe ko ti khi si. Mu. Le cucaah cun Paul nih hin khi pakhat le pakhat nan i daw maw nan i zaangfah maw ti tikah zaangfahnak thinlung kan nei lo nei lo cu kanmah pum cio nih kan theih cu. Midang cung i thinlung put ṭhalo kan neihmi zong kanmah nih kan theih. Mu. Le cucaah cun ka hin Paul nih fiang tein a chim duhmi a chimmi cu kan fial duhmi hna cu hi a si lungthin ah i khat u pakhat le pakhat i daw u lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pathian sin i lawmhnak a hmuhmi kha teh Paul nih cun kanmah kan i dawt i pakhat le pakhat lungrual tein kan um tikah ai lawmhnak kha tling. Kai lawmhnak tlinter u a ti. Le cucu hika hin tam deuh van chim i cu chungin ka van lak duhmi cu nan thinlung put cu Khrih nih a rak ngeihmi thinlung put kha siseh ti a bia kan ser. Zumtu hna nih kan thinlung ding cu Khrih nih a rak ngeihmi toidornak Pathian fapa si ko nain vailam ah misual kan ca i ai pe ngammi thinlung kha kha lungput kha siseh ti kha Paul nih fiang tein a kan chimh. Cu vialte cu Pathian kan zumhnak in a rami si, Thlarau Thiang nih a kan pekmi si, Khrih sin lawnglawng kan hmuh khawhmi nunnak si. Le cucaah cun tuchun ah hi kong hi cu cawnpiaknak tampi kan theih lengmangmi si le a thar in kan van nawl ṭhan nak a si. Vailam cung nih a langhtermi cu khi mihrut kan sinak a zum lomi kan caah cun mihrut kan sinak kha kan rak si. Sihmanhsehlaw kannih a zum cangmi kan si caah khan Pathian ṭhawnnak taktak he kan nunnak ah kan i nunpi khawh ve i thlarau ṭhawnnak in hi Khrihfa nun taktak hi kan nun khawh nakhnga dingah mah te nih khan Bawipa sinah thinlung pek i kan thinlung kha Jesuh Khrih ah kan peh lawngah khan kan hmuh khawhmi si caah hmun dang ah kan cawn khawhmi zong si lo Bible sianginn zong ah kan cawn khawhmi zong a si lo mu minung hawi a ṭhami kan hmuh hna tikah cun a kan chimh i cawn ding a si ti kan hngal i Pathian nih cu nun cu a kan pek khawh ve. Minung hawi sin i cawn khawh sinak tu cu nunnak kha nunnak a ngeimi hna nih nunnak an langhtermi tu kha aw kha bantuk in zumtu nih cun a nun a si ahcun kei zong zumtu ka si ve tikah Pathian sinin nunnak hi ka hmuh ve kai lak ve i Bawipa nun hi Khrihfa nun hi zumtu nun hi ka neih ve awk a si ti tu kha lesson tu kha a kan pek i cuticun midang nun nih khan a kan cawnpiak khawh tawnmi si. Cucaah tuchun ah hin vulei cungah harnak phuntling a um ko lai. Kan chim khawh lomi ah kan kal thluahmah ko lai. Zeihmanh cu Jesuh Khrih nih cun ṭih hlah u, vulei ka tei cang a ti caah zumtu kan caah cun ṭih awk zeihmanh a um lo i minung kan nunnak ah khan hiti tein pakhat le pakhat i daw tein thla i campiak in zeidang pakhat le pakhat i huat ralnak zeihmanh um lo tein khati te kan nun ahcun cucu kan vanram vulei ah a nuam bikmi kan comi si lai. Chungkhar zong a si lai. Cucun community sang le zaw zong si lai i cuti nun cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih Pathian nih a kan duhpiakmi si pinah Paul nih kei nih Ka duhmi cu nan lungput hi Khrih nih a ngeimi thinlung put siseh tiah a kan cah chan kha si caah tuchun ni ah hin kan thinlung put hi Khrih nih a ngeimi lungput siselaw cu lungput cu innchungkhar ah dawtnak siseh, nu le va karlak ah dawtnak siseh, Khrihfabu ah dawtnak siseh, kan miphun lakah dawtnak siseh, i huatnak, i ralnak, ṭhatlonak thinlung kha tlau selaw Pathian nih a kan duhpiakmi thinlung puttu kha kan lakah, kan miphun ah, kan Khrihfabu ah, kanmah pumpak cio ah leng selaw tlung ko seh ti kha tuchun ah chim ka duhmi si. Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh.